Tjens noen an universitari. Seachtíog. A seach blindíog an seachat. Bí 8 blindíog an i October. Agus hasúirtáir i ghenú leh péin an uorsan, so bha ma na hasúir i ghenú leh péin. Ach ra górach méid nósnacht. Well, has sin ná nach den siú ma a bhí leh péin go fat sa bhaisiú. A ma me go famid sin an náil. Ó ha go tíra ha ma gása go hasú sin náil. Agus bhín go mar canáda mit a chicken an náil gur cúteacha. Dís go más a bhaisiú péin gniúlach. Ring am dìcheall. Well, den siú ma sin túchéit as túis a sin asúna síana bheith fémar gníd. Ará. Agus a me léchéineach go nniuúmar rúta chuiste seachat ar péin is an hod dhín. Siúach sinnachad mar a bheith ná children came first. Well, nis sé dá mar go péin a hand. Mum comes first.